Онуоха ымыы эрэйдээх иһиллэр иһиллибэтик, чооруос толбонноох сымыыттарбын тоҕо түһэрэн баран итэҕэс диэн эбиискэтин илдьи кырбаата диир. Тойон көтөр дьоһуннанан олорон чооруоска туһаайан дорҕоонноохтук этэр: «Нохоо, чолорҕоон уол, догдос чооруос, баар-суох, бастыҥ Бастыҥ ырыаһыппытын ымыы чыычааҕы кырбаан ыар буруйу оҥорбуккун. Ол онтон Чооруос төбөтө уот кыһыллаҥнаммыт, хаана саккыраабытыттан Моҕоҕо эмиэ кытархай өҥнөммүт. Дьэ, Антон ыла төрдүө чуоруос, тымныы дойду чыычааҕа буолбут, кыбыыны тэлгэһэни булан аһаабыт. Билигин даҕаны хадаардааһарын хаалларбат, охсуһарын тохтоппот, охсуһарын уураппат дииллэр. Ол эрээри кэнники кэмҥэ ситээхтик көстөр буолла. Бэйэтинээҕэр ордук охсуһуулаах соһулуктан кэлбит баламат барабыай чычах кини онон былдьаан олохсуйан эрэр. Оттон ырыаһыт ымыы чыычаах онтон ыла кыһыл көстүбүтэ үһү. Урут доҕордоһон олорбутун санаан, тымныы дойдуга сааһын туллугу кытта аргыстаһан кэлэр буолбут. Сайын устата чооруостук көрсөн баран, күһүн эмиэ тобуктуун итии дойдутугар кыстыы көтөһөр.